¿Eres Meritia? Puta weá. ¿Qué más pido? Te arrumbó un poco el sector. Ya, pues bueno, si ahí está más abajo. Dale nomás. Adiós Álvaro, un gusto haberte conocido. En el sur cruzaron ahí un túnel de 4 kilómetros así. ¿La verga? Oscuridad total, weón. Y ahí quedan limpias, Así es como se limpian las ramas. La mierda, la como 2 semanas.